درد سے بھرے یہ دل ہو نہ سکے آزاد۔ روہنگیا کے سپنوں کا ٹوٹ گیا وعدہ۔ جھونپڑی میں بیتی کئی ایک راتیں، ہر دن نیا سنگھرش، ہر دن نئی باتیں۔ آزادی کی پکار پر کوئی سننے والا۔ الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. ရခိုင်တိုင်းရင်းသားတွေအနေနဲ့လည်း ပြန်စဉ်းစားဖို့လိုတာက ရခိုင်ပြည်နယ်ရဲ့ တည်ငြိမ်အေးချမ်းရေးကို ဖျက်ဆီးတာဟာ တပ်မတော်မဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့ ပြည်ထောင်စု ဗဟိုက ပြည်သူလူထုမဟုတ်ဘူး။ ထွန်းမြတ်နိုင်ကိုယ်တိုင် ဖျက်ဆီးတယ်ဆိုတာကို ခင်ဗျားတို့ သိဖို့လိုတယ်။ ဆိုတော့ အခုဒီထဲမှာလည်း ဘောမကျော်မျိုးမင်းကတော့ အာရခတပ် Rohingya Salvation Army ARSA নামের রোহিঙ্গা অলর যে বিদ্রোহী আছে, তারার একখান ভিডিও ইউটিউবত এবং বিভিন্ন সোশ্যাল মিডিয়াত দিলাম। ভিডিও গান পর্যালোচনা। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó, beggúnore salam, ar dilottú dua. Hás gorí onorár mottú aijja aramot aiccí, alhamdulillah, cúkuriya. Kessú Arakan Rohingya Salvation Armyr kessú update goijjum buli acá gorír, ar Rohingya zati baf báindor update goijjum buli aró acá gorír. Aijja óilde 14 tarík, 3 mac, 2026. Tóile aijja yó aiccí de onoráre kessú beci guruttofurno hotá onoráre hoiyum buli acá gorír. Yián to 8 tarík zibá maramari goijjé héçe tuáñráre BGB addainna haçiyóre ekkán dille aró bout beci BGB asé. Incállah onoráre BGB aijja yó incállah BGB ekkán deháiyum onoráre. Tóile hás gorí onorá Rohingya zati baf báiyain onorá cúndor gorí fúniba buli acá gorí. Arkanor mazé ehón Arakan Rohingya Salvation Army ye maranor zoriya ar Bormar midiyattú ki ki hoitó saádde, ar Bormar military ye maredde, inor babote ki hoitó saádde, in incállah onoráre hoiyum buli acá gorír. Toi onorá cúndor gorí ere fúniba. Ar dusra lombor mazé yián to añárar Arakan Rohingya Salvation Army ye maranor zoriya ar Bangladecor midiya báiyain de ki hoitó saádde, yián ó añí onorár mottú tuli dóijjum. Yián to añárar Mahbubul Alom Minar báiye kessú hotá tuli dóijje de, inor ó añí onorár mottú ar mottú penli tu gorí dim buli acá gorí, onorá cúndor gorí fúniba buli acá gorí. Cúkuriya báiyain, ehón añára Rohingya zatittú onorár, añárar duniyaiye goródde dilla, Bormar military Mog goródde dilla, tuáñra Rohingya zatir báfa dilla. Aicó zar zar ham tete eri no do, códori gorí, códori gorá eri no do, uwa códori gorá, uwa códori gorí eri no do. Ar dase endilla dhahati gorí, dhahati gorá eri no do. Hadis hoi, hadis hoi, fotowa do, fotowa do, eri no do. Ar tuáñra in goríba de hotte, loiba de hotte, goríba de hotte tuáñra. Tuáñra hone gorí dibo de, hone dibo de. Te inor babote añí onoráre zeddúr fari eddúr incállah onoráre hoibálla aiccí. Hotá lamba goríbálla cesta no goijjum. Toi barir mazé furaibálla cesta goijjum incállah. Onorá cúndor gorí fúni fariba, añí hotáre cúru gorí félai. Yián to añárar Mahbubul Alom Minar báiye añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr babote investigation gorí mamela yián sóiyi né gollot. Baade kessú hotá tuli dóijje de, zibá añí onorár mottú tuli dóijjum incállah. Eçé beca beci zoruri ar ekkán hotá, Arkanore fiyassi hone goródde yiánore zahir goijjé. Cúruttu ekkán gorí tuáñra fúni faijjó. Te ehóno tuáñra incállah fúni fariba. Te añí onoráre cúru goijjum. Yián to Mog bagire Arakan Rohingya Salvation Army ye maranor zoriya. Te tará dekédde ento Bormar military ye marer, ento Arakan Rohingya Salvation Army ye maredde, yiánor mazé beca beci Mog bagi ókkol moijjé de hísabe har Bormar midiyattú ki hoitó saádde, yiánore añí onorár mottú agot tuli dóijjum. Tuli dóri baade incállah tuáñráre lamattú añárar Mahbubul Alom Minar báiye kessú hotá hoiyé de, inore incállah tuli dóijjum. Arkanor mazé ar maramari goijjé de yiánor mazé ar Rohingya kessú miliyóre, Mog bagi loi miliyóre, Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre maramari goríbolla arekkúa foddoti lodde hoódde, inor kessú hotá, guruttofurno hotá añáráre share goródde hísabe añára onoráre zanai. Cúkuriya, añí hotá lamba no gorí hotá cúru gorí félai, yián to ekkán gorí age hotá fúno, hotá fúnile onorá buzí fariba. Te ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, yián añí onoráre clear gorí diyum, onorá cúndor gorí fúni fariba. Age yián to fúno ekkán gorí ore. ရခိုင်တိုင်းရင်းသားတွေအနေနဲ့လည်း ပြန်စဉ်းစားဖို့လိုတာက ရခိုင်ပြည်နယ်ရဲ့ တည်ငြိမ်အေးချမ်းရေးကို ဖျက်ဆီးတာဟာ တပ်မတော်မဟုတ်ဘူး။ ကျွန်တော်တို့ ပြည်ထောင်စုဗဟိုက ပြည်သူလူထုမဟုတ်ဘူး။ ထွန်းမြတ်နိုင်ကိုယ်တိုင် ဖျက်ဆီးတယ်ဆိုတာ ခင်ဗျားတို့သိ။ Ite hoito sádde hoile cúrur mazé Rekhain Prenir mazé dóngcor goijjé, iín óilde honó Bormar militeri no, Arkanore fiyasí goribar, Arkanore hótom gori felibar mul goijjé óilde, honó hoite gele, zibá niki Kuwaitor ninja asé, ite honó pesor hosoriyo nai, honikkar hosoriyo nai, thengor hosoriyo nai, iín óilde beggún Arkanor mazé azad gorí buli hoó, zibá niki Kuwaitor ninja asé, Kuwaitor ninjar zoriya mamala biyan fiyasí ói zargói, Arkan iyan dóngco ói zargói goddé. Rekhain Prenire peso ókkolore duk dibar goijjé címa moto óilde, honó hoite gele, Kuwaitor ninja hoddú. Buzí faijjó to? Toi hotá iyan uthi gela, iyar kiyólla hoór hoite gele, onto Bormar militerir mana loi Emrunor mazé ziyán maijjé, onto Arakan Rohingya Salvation Army mok gura sót kañsa así mok bagi mari félaiye, ore gura kemp diya zali di félaiye, inor zoriya hár koume de asé, ere kessú kessú mok loiyóre giyale Borma loi mile yabo. Ítara kiyé biya zala goijjé, kiyé gana goijjé, te ítara tui duk lage de hétolla, hotá in de asé tuli dóre do. Tóile mumkin ki Arkan ói zai, ere maiya bogge hotá hoibo, yar beki hoite sate sai. ဆိုတော့ အခုဒီထဲမှာလည်း ဘောမကျော်မျိုးမြင့်ကတော့ အာရက္ခတပ်တော်တွေက ဖမ်းဆီးထားတဲ့ ဒီသုံ့ပန်းတွေကို အပြတ်ရှင်းချင်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဒီလိုမျိုးလုပ်ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောတယ်။ ပြီးနောက်တစ်ခုအနေနဲ့ကတော့ အခုရခိုင်လူမျိုးတွေ နင်တို့ရဲ့ရခိုင်ပြည်နယ်ကို ဖျက်ဆီးတာဟာ စစ်ခွေးတွေမဟုတ်ပါဘူး။ နင်တို့ထောက်ခံနေတဲ့ ဗိုလ်ချုပ်ထွန်းမြတ်နိုင်ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးမှ တစ်ခါပြန်ပြောပြန်ပြီ။ လွန်ခဲ့တဲ့ သတင်း Buzí faijjó to? Ibá ki hoito, mutí ki hoito hotá ekkán, ibá hoito sádde ekkán. Rekhain Prenir mazé ziín niki decóre fiyasí gorí félaiye, dec báñgi félaiye, dec loibo buli hoó, zián niki kuabor dike, sópponor dike, iínoré pesore zulum goijjé de híba óilde honó Bormar militeri no, honó dase peso no, iínor goijjali óilde mok bagir, sura mok bagir, Kuwaitor ninja hoito sádde. Ibá aró hotá ore bicí hoiyé, lamba gorí fúnore, ar midiyar hotá hísabe. Toi aró ki ki hoiyé de, iín kessú añí tuáñrare zahir gorí, zahir gorí bade incállah añáttu añárar Mahbubul Alom Mizar báiye kessú hotá hoiyé de, añí tuli diyum, onora cúndor gorí fúni faribá. Tóile ibá hoito sádde, aró híndilla beca beci lana kañf ókkol asé. Ítara loi e mok bagi ziín asé, iín loiyóre beca beci dipres gore, beca beci bec kom goredde. Iíne de asé koum hótom goríbolla uiththé de. Iín de asé Arkanore tuthong gorí, Arkanore kubeng ocúk gorí faribó de, iín bowa song óile udda, ibá illa añáttu bicí hoiyé hotá. Zindigi borbad de félai udda, yián Arkanore kabza gorí no faribó, kiyólla kabza gorí no faribó, den gorí gile. Bana tuáñra Rekhain no héçe ziín niki ARSA lana kañf ókkol asé, hétara yó tuáñrare ki goríbo? Zulum gorí maribó, kiyá tuáñra tarare maijjé de tolla. Tuáñra nize baze nizor Arkanore tuáñra dóngco gorí félaiyo, héen hoódde ítara. Borma ókkole, Mog ókkole. Iín mone, iín mone direct real Borma no to. Sambaraiya Mog hodún nai. E Sambaraiya Mog iíne hotá iín hoódde. Hotá buzí faijjó né? Tóile aró híndilla Borma Prenir mazé aró beci lana kañf ókkol asé, hétara loi Mog bagi iín loi beca beci bec kom. Ítarar mora, ítarar situation, ítarar demak beci hórak goredde. Ítara dec azad goríbolla uiththé de no, ítara de asé manúic maribólla, ítara de asé héndilla decóre borbad di félaibolla, Rekhain Prenir iánore borbad di félaibolla, ítara ham ián cúru goijjé de, eçé honó Bormar militerir hosúriyo nai, pesor hosúriyo nai, iín óilde beggún Arkanor mazé zibá niki Kuwaitor ninja asé, beggúne ítarar hosúri goredde. Buzí faijjó né? Kiyólla hoór, yá tuáñrattú báfi saá foribó. Mara ibá beci hoilla lage báiyain. Arakan Rohingya Salvation Army ye hoilla lage báñgori maijjé hoódde. Noóile Mog foóle giyé, hoódde Mog foóle giyé. Yá kaintu gatara, ar ziín niki Mog bagir media ókkol dhoóñr dhoóñr Mog bagire lead goré de zetará asé, yá hítara media mazé tulé de duniyare bicar de de ki, Arakan Rohingya Salvation Army ye de asé, héndilla aiyasá pesure guñçar cót kañsa asé, manúicoré beca beci mari félaiye, zulum goijjé, duk fariye, dheñra goijjé, héndilla hoiyóre social media mazé tuler báiyain. Tóile iín kiyólla tuler, eñgedi gile, Etodine Bormar military maredde, índore no dóri, yadot to, yadot to mane gañra gorí maijje, hoilla lagon gorí zetto maijje, tarar mal saman zetto mane hári loi félaiye, zetto mane drone óite, zeilla mal óite, héilla ó, zin niki dhoóñr dhoóñr gari gúra de héilla, hátiyar óite, zin de tumi tar gottora mane gorí háñre háñre loi giyé, loi giyé, tuáñrar fura sab no dahá re, edda gottu tin barat gorí, ek barat to no dahá, olfo gorí dahái do. Hotá buzí faijjó né? Te etolla Arakan Rohingya Salvation Army hoódde íba honóttor mazé Arakan sári honóttor mazé no zaibo. Ar Rohingya zati yián demakor mazé no ainné de honnán gorí gile Moge dec iánore kobza gorí, fariyóre kobza gorí, kubain ócok goríbo hoódde yián tuáñra ziyán sópponot deikkó, Rohingya loi sób miliyóre, Rohingya zin niki Samra maincór muaille miliyóre, Arkanore duthong goríyore, ARSA re duñraibó, ARSA re táfaibo, baade Bangladecóttu refugee ókkol loi zaiyóre, tarár fúañti zindigi goríbo, en hoiyóre tuáñra hodún zin niki dream dekór, sóppon dekór, sóppon yián dur dur gorí félai diboi. Añí hoitó saidde, sasuk loi añáttu ekka bon sailó tuáñra, Arkanor mazé Moge hókumot gorí no faribó de yián. Bormaye hoi fele, tuáñrattú hoó no foribó, tuáñrar hotá Moge Bormaye hoi fele. Ziín niki Mog bagi dei no fare de Mog ókkol asé. Ziín niki Mog loiyóre, Arkan loiyóre miliye, Borma loi miliye asé de, héilla ziín niki zerba horot diye, zamai biya diye, zene bou ham goijje, zene zerba horot diye, héilla hodún Mog nái, híine hoitó saádde, honóttor mazé tuáñra Rohingya lana abboi sára, honóttor mazé tuáñra Arkan yiánore tuáñra kobza gorí no faribá, héen goríyore cín cín lin lin tará social media mazé ciña gorí der. Allaye añáráre hoddúrottu hoddúrot ainné bái, ain duniyair mazé onoráttu beca beci laina gorón zorurot, beca beci báfon zorurot. Aijja añára tuáñra Rohingya zati zedún así, zar zar fode zedún, 10 zon, dui zon, dui zon, tin zon, tin zon, sair zon, sair zon, fañs zon, fañs zon, Bangladecór dhiyar mazé, Bangladecór mura hañsar mazé, Arkanor hók lor buli hoi, Bangladecór mazé gari gari aijja eçé noiya fous hodún dekkí to. Noiya fous hodún dekkí. Nobi sinna tará zibá niki zubaijja tará hoó de, etará aijja dekkí to, añí next video mazé tuáñrar modot tuli diyum. Sai fariba, video ibá mazé no tuliyum. Te ítara Bangladecór mazé gari loiyóre ki gorér hoó de, hontú aiyér hoó de, ki ki, ki hábaiyóre duñrai der de, endilla kessú video añí tuáñrare incállah daháiyum foror video mazé, next video mazé. Sai fariba. Toi tuáñra Rohingya zatittú nizoré nize báfa foredde, nizoré nize buzá foredde, kiyé hoité gile, hár ekzonoré hoité saidde, mui só miliyóre onoráre hoité saidde, onorá ziín asó, híine dóngco gorí félaibolla baade, Arkanor mazé asé de ítararé hótom goríbolla, hítararé zulum goríyore, hítararé ze honó koucóle, hítararé bon goríbolla fikir goródde ziín asó, Allaye tuáñraré hédayot no dibó, ki hédayot goríyan Allar átor mazé. Ramzan mac, Ramzan mac last ói giyé goi. Yián Mokkorot dua, dua goródde, 10 din. Yiánor mazé onoráre lamar mikká fañçiyóre kessú no hoór. Ar tuáñra meherbani gorí tuáñrattú hátot fót dóri maf sair dine fotowa tuáñra doso. Añárattú tuáñrar fotowa no lagibó. Tuáñrar fotowa zorurot no, ziín fotowa diya foré de, mane ziín asé, hín beggún Arkanor bútore asé. Fotowa dilé yó héntu dibó, luwa foillé yó héntu dibó, tuáñra online or mazé neeli ham goródde, hétararé ham goittó do, hétararé tuáñra propaganda cúru gorí no diyó, tuáñra gal baijjaiba, héçe hétararé support goródde, hétararé ador muhábbot goródde, hétararé tiañ foicá diyóre faladde zetará asé, hétara tuáñraré hánda hánda zuab dibó. Hétara tuáñra bordac gorí no faribá. Tóile tuáñra ekkán ammuara ziyán asé, tuáñra yián nizoré nize buzí faijjó. Tuáñra ki gorí faribá hoódde, ki goríba de, híyan loiyóre tuáñra gán tuáñra nize buzí faijjó kiyólla. Uán to Háfez Ataullah, Háfez Ataullah sáb dóra aiyóre tuáñra boska loiyóre duñjila zula fañçaibálla. Online or mazé hotá hín beggún asé. Híyan tuáñra gán ki ói giyé goi, fail ói giyé goi. Ar ziín niki ARSA re mariyóre, maribálla buli dui tin zagat to tuáñra ki goijjíla, fight goijjíla, híyan fail giyé goi. Há? Zero point loi tuli ora hawar bole to homot to fight goitte gele bare Bormar Arkanor Mog bagi zin sura basa Mog asé reki reki. Hín loi miliyóre Arkan Rohingya Salvation Army re maribálla saile híyan fail giyé goi. Yián to hol din de asé, nobi sinna les bisil, har hono suro les bisil, yar moto ARSA r fuaindore tuai tuai ere marer, nobi sinna fuainde. Tóile añára yar age hoilam de hín kessú kessú maincé galore ettú siri siri diya hoóde, tuáñra hoóde ettefak óite no fare, hín niki ettefak goródde Bangladecor kemor mazé, hé, cutkai goródde, silana goródde, maincór maiyafuain maredde, hín niki azad goródde Arkan. Etolla tuáñrattú corom nai, asóle tuáñra háiya corom sára maincór fuain. Azad goródde hondilla gorí, keéngorí azad goródde Mogóttu cík. Tuáñra Mogór hé durudda añçiya nai. Ziíne gorér hétarare goittó no dibolla tuáñrattú fikir. Ar beram maza hodún duñredde, online or mazé beram maza adde moiyuma, moiyuma. Duñredde, online or mazé, fotowá loi duñredde. Tuáñrar fotowá no lagibó hoidde. Kiyólla lage de tuáñrar fotowá? Tuáñrar fotowá ki goijjó de? Ki goijjó de tuáñra? Gamma dara hára gorí diyó de tuáñra. Kuranor mazé hoódde hílla tuáñra buzái dódde ar dhilla hílla goijjó de tuáñra. Te ki goijjó de tuáñra? Dahái de tuáñra. Tuáñrar leader ete, activist ete, tuáñrar fotowá dóinna ókkole, aijja 6 bosór, 10 bosór lóti ore ekkán tuáñra Bangladecor kemot lóti bar bóle zedún niki neta keta asó. Tuáñra ki saf, ki faida goijjó de ekkán Rohingyalla ki faida goijjó de añára ekkán dahái dó na. Tóile tuáñrar fisali añára táki. Tuáñra kessú no goró. Tóile za gorá foijjé, za óiye, hín beggún Arkanor mazé hórkot gorónor zoriya, aijja duniyai beggúne sibi dóri, Rohingyare zulum goijjé de yián foto gorí dide, hono dide, hát zoriya óiye de, zibá niki Háfez Ataullah sáb asé, ibár zoriya añára Rohingyar ziyán niki nam azi gilgói, miti gilgói, híyan asé duniyar zedún 195 decór maincé sini faijjé de, bisaror, duniyar bisaror uiththé de, e Háfez Ataullar hórkot gorónor zoriya mamela yián uli aiccé de. Honó ottót no farailó manúic ibáre. Ze duróttu faro, e duróttu Bangladecor sorkarottú tónsu goró, ibáre lek gorí dibolla. Yián óilde añár message. Tóile dusra lomboror mazé báiyain, hás gorí aró fottí din hotá iyó onoráre hoitó saidde ki hoitó gile, ehón bóle noiya gorí ore, onoráre zana diya foredde, ehón noiya gorí ar motto Rohingyar bóle hátiyar dóijje de, añí nam no hoir, hátiyar dóijje de, hín loi ore Mog bagile miler, mili ore zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army ye fight goijje, maramari goijje, hínor bodola loibolla, Rohingya Arkanor mazé zibá niki Mog bagile dóijje de, hín loi ore, bar bóle hodún Rohingyar hodún héndilla Mog bagile age lóti mille hoódde hín loi ore, Arkan Rohingya Salvation Army de maribólla ar motto foddoti lor hoódde héndilla tara hotát tara saladde, telifón goródde héndilla maincé fúnedde, héndilla mozin aiyóre hóbor hoiyé de héndilla mozin onoráre zana di. Tóile bái, songli tongli agottú bare onoráre song gorí di dua. Kiyólla hé muúntu fai fai aiyóre de hotá ziín hoóri beggún fai fai aiyóre de. Buijjó né? Yala Arkanottú bana Mog bar goijjé no, Rohingya tar goi. Arkanottú bana Mog bar goijjé no, yala Mog refugee hoó zar Indiyan, Indiyar border ot de Bangladecor Bandarbanor border mura hañsar mazé zaisó, lok taiba hodún asé de. Hotá buzí faijjó né? Yar suru gorí de gorí Mog bagir bordac gorí no fari, Rohingyare niyalai fela gorí dua. Ede Rohingyare ona hamol lor de no, héndilla ala, ala baza de hamol lor gorí zulum goille manúic asé de, ine zaibo de tolla, ede zulum gora eri no de. Oicca oicca maiyafuain dóri loi zargói, gura gura fuain loi zargói, loi zaiyóre 2000, 3000, 4000 or uore lóti manúic Mog bagi golai dicce. Hotá buzí faijjó né? Iín manúicore zulum goródde, manúic asé de híin ó niyali zaibo, gula am gorí tuáñrare niyalai félai dibo. Zetodin niki tuáñra labbaik añárar dec hári loi félaiye, añára beggún uggwá óiyore Arkan goli goi ziyán loi fare yían loi. Etodin no goró, etodin tuáñrar hók tuáñra no faiba. Ar tuáñrare duniyaiye hók dibo de beci far ói giyói. Duri wéri, beci wéri ói giyói tuáñrar mamela yían. Buzí faijjó né? Tóile hár bái, cúkuriya. Bála, eddur óile buzí faijjó. Ar Bangladecóttu tuáñra meherbani gorí óre ze maincé niki dalali goríbolla duñror, Mog bagire mal dibolla duñror, tuáñrar hóbor, dinor hóbor dine aiyér. Meherbani gorí tuáñra beizzoti no óiyo, tuáñrar nam gara, foto só, tuáñrar eçé uçí uçí aiyér goi, añára tuáñrare senda gorí Ramzanor borkot yián loi tuáñrare añára nam no hoir. Tuáñra añárar motto but but héndilla Mog bagire mal dibolla guror hoódde héndilla kessú manúic Bangladecor kemor mazé duñrer hoódde, inore añára hóbor fai, maincé hóbor hoór. Tóile tuáñrare warning dir, pas warning, tuáñra zodi inore no mano zodi gile hon koimor, hon bollokor, hon madi, hon chairman madi, hon chairman, ei in beggún añára hoiyum tuáñrare. Foto loi, foto niyalai niyalai, foto niyalai niyalai, tuáñrare añára ki goijjum? Dahá diyum tuáñra Mog bagire mal do diyan añára hókumotor óite duniyare beggúnore zana diya laibo. Hotá buzí faijjó né? Tóile añárar maáre, añárar bóinore zulum goijjé de inor bodola lodde héçe tuáñra mal fagire mal gela diba, begairot ókkol, udditto yusur fuain ókkol, tuáñra mal gela diba, mal fagire gela mal diba. Begairot or fuain begairot ókkol, lejar fúm marodde, mal fagire mili mili WY sodori gori, ó tuáñra Rohingya la hadi bi tolottú mal fagire WY sodori gori. Ín niki lejari marodde. Keén lagon sa tuáñrar dilla Rohingyattú? Nam fúdda no dóra accíl tuáñrattú. Tuáñrar báca añára accíl de Rohingya, Rohingya nam fela diye tuáñra. Tuáñrar nam diyóre Rohingya ham gorór né? Arkanor mazé ham gorór de tuáñra ki hoó diyo? Homottor diyos mal. Mog bagire mal dór de. Begairot. Hondin dara iya ara mal dór de. Mog bagire mal dór de na, but, but, gura dailla de ói zaite sar. Mal bori bori de, mog bagire dór de. Begairot ókkol, dóri ókkol tuáñra ore. Cúkuriya bái, yián eddur bái. Beci guruttopurno hotá yián to añárar Mahbubul Alom Minor báiye kessú hotá hoiyé de, inor kessú añí onorar muúntu tuli dóribolla sai, incállah onora fúno. Assalamu alaikum wa rahmatullah. 8 tarík, 3 mac, 2026 Ingrezir ekkán vidiyo biclécon gorí hoóir. Rohingya mujahid totha bidrohi mujahid Rohingya Salvation Army ARSA namer Rohingya ólor ze bidrohi asé, tarar ekkán vidiyo YouTube ot ebong bibinno social media t dilam. Vidiyo gán porjalochona gorí sair, vidiyo gán asóle soitto. Tara uggwá drone deháiye ere, ar kissú ostro uddár goijjé, kissú gula barud uddár goijjé. Goijjé attú mujahidune Arkan Army namor ziba Mog bagi Myanmaror Arkan raijjor mazé ziba Myanmar sorkaror loi juddó gorer, bidrohi Mog, Moge Mogore marer ar ki. E Mog iba, e bidrohi gucthi Arkan Army iba age koucol gorí Rohingya ólore nanan koucole Bangladece fathaiye. Myanmar zebabe Rohingya ólore nirjaton, zulum, nipidon goijje, ede fisonor buddí kintu Arkan Armyr asé age óite. Mog bagi ónor plan asíl de muloto Rohingya ólore duñron. Tóile ítara to bidrohi, ítara nizera duñrai no faribo. Sorkaror di duñra foribo. Tohón Myanmar sorkarore nanan uskani di Rohingyar uore talbahana bozai di Rohingyare nirjaton gorí koucole Rohingyare duñraiye. Rohingya ól zehón zan basaibolla Bangladecot dai aigiyói, Rohingya ólor zaga en háli ói giyói. Yíanor mazé ehón bidrohi ún zaiyóre, ehón ulda Myanmar sorkar loiyóre zuddó gorí ítara, Moge Moge zuddó gorí ítara, ehón yíanore Rakhine State ekkán rastro banaibólla zuddót fori giyói. Rohingya ólore duñrai. Ítara ehón tin nombor cókti goillé ói diya, ek, dui, Borma ek, Rohingya ól dui, ítara, ítara asíl diya. Ehón duñrai titiyo cókti bútore goillói. Ehón Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, Rohingya ólor mujahid gucthi juddó solaiye 8 tarík, 3 mac, 2026 ot. Ze drone diyóre Arkan Army Rohingya musolmanor olfo zin gram asé, ede drone hamla gore, boma, drone ot fitting gorí di boma hamla gore. Eilla drone ítara uddár goijjé de ekkán vidiyo sóbi dekkí. Forjalochona gorí sailam, aziya muk kúlilam. 8 tarík tarar gótona, 8 tarík dekkí, 9, 10, 11, 12, 13, 5 dinot zai aziya muk kúlli. Asóle ekkán zinis investigation gorí no sailé sóitto ne mittá hoi no fare. Asóle gótona gán sóitto. Ebabe zodi musolman óle zitile gom lage, musolman zitile gom lage, Arkani musolman ón bicéc gorí. Karon sára biccót ehón juddó soler. Iranot, Iranot juddó soler Israil loi. Lebanonot juddó soler Israil loi. Erfore Yamenot juddó soler Israil loi. Pakistan, Afganistan juddó soler. Racia, Yukren juddó soler. Moddópraccót abar Amerika, Israil, Iran loiyóre juddó soler. Irane abar ancto doccán decót ekku fúañre marer. Emot obostái Rohingya ólor foicca fuainde zodi buddí gorí, giyan gorí, ítara zodi ítarar dec faibolla, Bangladecóttu ekkán azab homi zaibói lla. Bangladecóttu ítarare loi ze ekkán matár mazé uggwá dhoóñr azab loi boi táikke, ibá homibólla. Ítarao zodi nizor decór maya táke, añára to Arkanor mazé zonmo loiyí, Arkan añárar nái háça dec, yían zodi Rohingya mone goillé, Arkanot añár maa zonmo loiyé, yían zodi Rohingya mone goillé, Arkan añár baf zonmo loiyé, yían zodi Rohingya ókkole mone goillé, tarár baf dadar zonmo están éçe, tará éçe zonmo loiyé dé. Yían zodi ítara mone goré, yíanor ador zodi Rohingya zatittú táke, kemfor mazé ibá RSO, ibá ARSA, ibá Islami Mahaz, ibá ARA, yíanoré ehón fitók nogorí, aró beci buzónot aiyóre, hoicca fuainde eke oforor át milaiyóre, ehón tuáñrar nái háça deccán uddár gorónnan tuáñralla beci zorurot. Age za óiye, kemfot maramari óiye, ARSA RSO re maijje, RSO ARSA re maijje, Nobi Hosen group Islami Mahazore maijje, bout góthona óiye. Eilla góthonar mazé kemfot 3 cótadik maincé foran áraiyé. Hodún maiyafuaindór zamai ára óiye, hodún fuain etim óiye, kiyá báiyoré áraiyé, kiyá cámi áraiyé, kiyá nizor fuaré áraiyé, etó góthona ekkánar mazé. Uggúa manúic mara gelé, manúic íba honíkkar cámi, ar honíkkar fua, ar honíkkar bái, ar honíkkar baf. Ei ze ebabe áraiyé góthona yían añára ehón kemfot 2 bosóroddú nofúnir. 2 bosóroddú tuktak maramari óddin, bou zamaiye hoijja diyé, báiye báiye hoijja diyé, eilla tuktak maramari sábabik zeçé eçé óibo. Hoijja í noó. Nobuzíle ói, buzíle noó. Góre góre buzíle noó. Eilla tuktak hoijjor. Adhifottó bistar zibá kemfot asíl íba bondó óigiyoi. Ehón Rohingya fuainde zodi aró beci buzónot aiyé, añárar dec, añárar rastro, añárar hók, Arakanot. Ehón buzíyore áte át milaiyore, zebábe tuáñra zodi eçé RSO fitók nogorí, ARSA fitók nogorí, beggún ekói, ó bazi ól, tuáñra zodi tuáñrar rastrot zogói, badá dibor kiyá ehón nái. Moiddóprasto zuddó soler, kiyá Arkan Armir fokké nomatibó. Ehón zaddur zuddó te sámnar. Ehón Amerikar uore fecár, Amerikao zuddó soler. Hone marer? Irane marer. Ehón Amerikattú to Arkan Armir moto sámainno uggúa bidrohíre seltar dibar cómoi nái. Ei cúzuk yíanoré, ei upozukto cómoi yíanoré zodi upozukto mone goríyore, Rohingyar fuainde zodi nizor nái háça dec faibolla saá de ói, upozukto cómoi yían tuáñra bebohár goró. Upozukto cómoi yían tuáñra bebohár gorí zanilé nizor rastro, nizor hók uddár gorí faribá. Ar zodi tuáñra ehóno tuáñrar ontoror mazé nizor rastror maya, bálobacá buzónot nuailé, ehóno kemfot tuáñra kinnafbazi, iyababazi, ostrobazi, iín zodi gorát táko, nái háça dec zaiboi Arkan Armir átot, tuáñrar zibon zaiboi abadul abad terfalor tole arekkán rastrot. Terfalor tole arekkán rastrot tuáñrar háyat, tuáñrar zibon, tuáñrar zoubon céc ói zaiboi. Tuáñrar nái háça decót tuáñrare sobok di Arkan Armi setel ói zaiboi, setel ói zaiboi re. Ehón buzónot aiyó, age za góthona óiye beggúnore marzana gorí, kóma gorí, áte át milai, ehón goró bazi ól. Añára facór rastro, Bangladecór manúic, fet fure, cícu masum baiccá ólore deilé, hoto nirzatonor cíkar óiye, Naf nodittú añár ei áte ei Rohingya ólor 800, 900 lac uddár gorí dafon goráiye bibinno zagat, Shaplapur, Teknaf, Hoikkong, Unchiprang, Naf nodir acefacé, Cáhapurór dip, hé, bibinno zagat ze laccún añára uddár gorí, bác eddéttu zonaza di di hóbor di, un beggún Rohingyar lac. Maijjé hone? Arkan Armi. Maijjé hone? Myanmaror sorkar age. Ei manúiccúnor kiyólla moijjé dé, nizor rait, nizor hók, nizor rastrot táikke dé yíanollá. Maredde Arkan Armiye zaibo óilla. Tuáñrattú bodola loor cómoi asé toó, lowa foribó. Naf nodit mazé ehóno deilé fet fure, hoto Rohingyar lac báci aiccé. Hoto maa boinor zena bedat gorí mari félaiye. Afsus, iín beggúnor bafi, nizor rastro uddár goríbar cintar ehón ei mukko cómoi. Cúdu eçé kempot golabazi goillé, añára zaiyum boi, añára zaiyum boi, keéngorí zaiba de? Ude golabazi gorí, onusthan ekkán gorí, añára zaiyum boi, Arkan añárar dec né, añára zaiyum boi né, en ói eçé boktobbo dile noóibo to. Ehón udduk loi féla foribó finally. Añára beggún goillám boi. 12 lak Rohingya beggún goli loi. Toi Arkan Army 1 lak mari faribó deri. 30,000 mari faribó deri. 30,000 cóhid ói zaibó deri. Arkanot Arkan thiki zaibó. Arkan to thiki zaibó. Báfar mukko somoi báfo goi. Añí Mahbubul Alom Minar, Bangladecor uggwá midiya, Rohingyar dorod loi, ador loi, mozlumor fokke hotábatta hoi. Onora hoi faron. Ehóno awaz san tulir. Ei mozlumunor ei songkot somadan óibolla. Tuáñra nizera nizera báfo. Nizera songkot somadan goró. Onora yián to añárar Mahbubul Alom Minar báiye kessú hotá hoiyé de onora fúni faijjó. Te báiye zeddúr hók dekér ki onora investigation gorí onorar muúntu tuli dóredde. Bái híbare tuáñra ze zeddúr tó faro eddúr tó modot goijjó, ar íbar tó uggwá gura mikká channel asé, íbare tuáñra ze zeddúr faro eddúr onora íbare subscribe gorí, íbare like, comment, share goríba, íbar tó gom lagebo. Hás gorí Rohingya zatire añár torfóttu yián onurud ze bái ende tuáñrar Bangladecor bái ende tuáñrare muhábbot goré, tuáñralla abas tulé, tuáñralla mate, tuáñralla buli hoi Bangladecor sorkarore buzá de hétarare tuáñra modot goríba buli acá gorí. Tóile bái, cúkuriya, beci hoi félaiyi, hotá beci ói giyé, lamba ói giyé. Hás gorí añárar Mahbubul Alom Minar báiyore beca beci cúkuriya. Hakikotore tuwaiyore aní koumor muúntu buzái dódde, yiánor mazé onore beca beci cúkuriya. Ramadan mubarak onore. Jazakallah khair, like goríya, share goríya, comment goríya, añárar hóbor de, fúno de báiyain, onora zodi gom lage de óile ekkán goríyore subscribe goríyore share gorí diba buli acá gorí. Nize fúni gom lagile ar uggwá báiyore ekkán share gorí diba buli acá gorí. Ekkán lal tákile mariyore hala gorí diba, dum dam mariyore hala gorí diba. Ji, ji, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.